di saat pria ini sedang makan mie bersama anjing peliharaannya. Anjing itu pun memberi isyarat bahwa dia mau meminta mie yang dimakan majikannya tersebut. Namun saat pria ini memberikan semua mie bersama mangkuknya ke anjing ini, hal tak terduga pun terjadi, di mana anjing tersebut dengan sopan menolaknya karena mangkok tersebut tempat makan majikannya bukan tempat makanannya. Dan anjing itu pun meminta majikannya untuk menaruh mie itu ke baskom tempat makan anjing tersebut. Video ini bukti bahwa hewan mempunyai rasa sopan santun.